planta, transplantá matanan di, den e kaso aki bakoba, banana, òf e benen ta bisa e blògò. Kòrda mata di bakoba, mata di banana ta ta eksigí basta awa, e mester hopi awa. Un manera tambe ku hende bo ta wak nan afó, e paisnan afó ta bo ta planta nan lòs fe otro. Na Aruba ta gusta e ta bosha. Nan ta bisa unda awa di baño ta bai por ehempel, anto mata banana ta crece, bo ta wak nan ta crece riba otro, cual no ta eigenlijk e idea. E ora bo crece riba otro tambe bo ta bo ta trece hopi biaha e ta traha neishi pa bestianan, ratonnan ta bin biba den djele, bo ta bai haya scarpion, bo ta haya diferente bestianan ta bin biba pasobra e ta bira un lugar ideal pa e bestia, e ta bai ta vochtig, e ta bai ta sera. Semper ta consehabel pa bo planta nan, bo ta Sa ke yunan bo ta planta nan leu fe otro. Pa nos sere parti di e tipsnan aki di mata di entre otro banana, bakoba, blogo, bo ta wak ku e yunan ta wòrdu saká i e ta wòrdu plantá e ora. Semper ta semper ora bo planta nan tambe bo tin ku wak pa e matanan skapa no. Ta bisa e matanan tin ku kohe nan forsa promé ke mester. Esaki por bai den pòchi dirèk òf por bai dirèk den tera tambe. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson 22 di maart. Ami ta Ivo Yanes. Nos ta pasa mesora pa nos titular. Den Telenoticia awe, Congreso Plan di Mayor a tuma lugar awe. Tambe, awe ta Dia Internacional di Awa y Prome Minister di Aruba a dirigi n'esnan presente na Nacionnan Uni. Ademas, Duo presente na Aruba y ta anuncia anochi di informacion. Den deporte, Comite Olimpico Arubano y Aruba Tourism Authority ta continua cu nan partnership den 2023. Y den internacional, bateria lithium causa di un gran cantidad di morto na New York. Nos ta inisiá di biaha ku nos promé informe. Ojalá por mitigá e efektonan negativo ku divorsio i separashon por tin riba nos muchanan. Tabata palabra di Promé Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes na inisio di e kongreso Plan di Mayor, den kual ta trata e impakto di divorsio i separashon riba yunan. Apesar ku e promé mandatario no tabata por t'ei presente físikamente, el a habri e kongreso atraves di un video den kual el a gradisí tur esnan presente pa nan interes i atenshon ku nan ta pone na e tópiko aki. Awe nos a yama bon bini na tur e partisipantenan di e kongreso akinan i prinsipalmente m'a gradisí nan tambe pa nan interes i e pashon ku nan ta pone n'e e tema ku nos ta tratando. Prinsipalmente mi a gradisí Michella Steenvoorde Laclay pa su kompromiso i e pashon ku e ta trata riba e tópiko akinan. I klaro, mi kier gradisí tambe kolega Minister di Hustisia i Asuntunan Sosial, señor Rocco Chong, pa su vishon. Pasobra ta danki na su vishon i danki na entusiasmo di tur esnan ku ta traha kuné, Awe nos ta kinan pa nos por yuda un grupo grandi di mucha i hóbennan pa duna nan mihó perspektivanan den futuro. Divorsionan, separashonnan lamentablemente ta sosodé hopi i tur hende tin un opinion riba dje. Pero esei no ke men ku e ta algu normal, fásil i ku e no tin konsekuensia pisá. No! Un diborsio, un separashon ta algu ku tin un impakto enormemente grandi emoshonalmente. riba e bida di henter e famia. E tin un reorganisashon kompleto di e bida di mayornan, di e muchanan i esnan ku ta biba ku nan. I no tur ora na Aruba nos ta realisá e enorme impakto akinana ku e tin. Nos gabinete kier purba traha riba e problematika aki i duna nos profeshonalnan mihó toolsnan pa nan por traha kuné. Nos a kuminsá ku un startnotitie pa nos por yega na un lei, Landsverordening Voortgezet Ouderschap. Despues tambe nos a traha un adviescommissie ku tin diferente profeshonalnan di Aruba mes ku ta partisipá i awor aki na nos trahando riba e lei pa voortgezet ouderschap en zorgvuldige scheidingen. E meta ta pa promé ku mayornan bai for di otro, nan hasi palabrashonnan konkreto kon nan ta bai hasi ku e kuido i kon nan ta bai lanta nan yunan. No solamente papia, pero traha un kontrakt i pone palabrashonnan aki den dje, e ouderschapsplan. Nos no por evitá separashonnan, nos no por evitá divorsio, pero ku esaki ohalá nos por baha, mitigá e efektonan negativo ku divorsionan i separashonnan por tin riba nos muchanan. Mi ta deseá tur partisipante hopi hopi éksito ku e kongreso aki. Durante e presentashon di e proyekto Plan di Mayor, presente tabata vários profeshonalnan den e área di asuntu sosial i akadémiko ku ta forma parti den e preparashonnan di e proyekto aki i a splika mas tokante e kontenido di e proyekto, inkluyendo e opleiding KIS ku ta pará pa Kinderen in Echtscheidingssituaties i investigashonnan ku ta wòrdu hasí pa ku e proyekto aki i nan ròl den tur esaki. In Nederland is dit, deze hulp in alle provincies van Nederland beschikbaar. En vanuit 20 jaar ervaring willen we heel graag de ervaring die wij hebben opgedaan in Nederland delen met Aruba. Om te kijken hoe we van elkaar kunnen leren en met elkaar kunnen afstemmen om te kijken hoe we KIES hier in Nederland ook kunnen implementeren. En met heel veel plezier gaan we deze week 64 professionals trainen om landbreed, en daar is Aruba uniek in, om de zorgstructuur bij scheiding al aan het begin van scheiding te gaan waarborgen. En Samen met Luc Alofs gaan wij onderzoek doen bij jongeren op scholen naar hun functioneren en gezinsrelaties. En dat doen we dan voor de invoering van de nieuwe wet en ook daarna om te kijken naar mogelijke verschillen. En daarnaast willen we ook kijken naar de effectiviteit van het zorgstelsel. Dus dat Plan di Mayor, of dat inderdaad de positieve gevolgen met zich meebrengt die beoogd worden. We zijn begonnen met eigenlijk basisvaardigheden mediation. In Nederland heb ik een mediation- en scheidingspraktijk, dus ik kom heel veel mensen tegen die gaan scheiden en ook kinderen. We zijn hier begonnen met de basisvaardigheden voor mediation aan 12 professionals. Uiteindelijk zijn het er 13 geworden die dus basisvaardigheden hebben aangeleerd en uiteindelijk familiemediation ook hebben gedaan. Familiemediation gaat over het algemeen over het herstel van communicatie. Bij conflicten zie je vaak dat communicatie een probleem is. En ja, om opnieuw met elkaar om tafel te gaan zitten om bijvoorbeeld een ouderschapsplan te maken of om een relatie weer te herstellen, moet je weer in contact komen met elkaar. En dat doe je onder andere bij familiemediation. 12 professionals hebben dat aangeleerd gekregen en gaan nu verder in het traject met KIES om ouders en kinderen te helpen. Als je kijkt naar de cijfers, Aruba heeft hele grote aantallen, hoge percentages van scheidingen. Daar bedoelen we mee ouders die getrouwd zijn en uit elkaar gaan, maar ook geregistreerde ouders die uit elkaar gaan of in sommige gevallen ook weer samengestelde gezinnen die ook weer uit elkaar gaan. Dat betekent dat in ons onderwijs onze kinderen hebben vaak te maken met ouders die ergens anders wonen, vertrekkende ouders en nieuwe ouders die weer terugkomen. Dat is verwarrend voor onze kinderen, zeker als je bedenkt dat onze kinderen voortdurend wisselende volwassenen om zich heen hebben, zowel in het onderwijs als in de thuissituatie. Je kan een wetgeving hebben, je kan een mediation cursus hebben, maar de keten, en daar bedoelen we mee inderdaad zoals Voogdijraad, Gender Education, et cetera, die hebben daarmee te dealen. De scholen hebben daarmee te dealen. Die zie je grote problematiek binnen de scholen ten aanzien van kinderen met gedragsproblemen, omdat ze dubbele loyaliteit hebben naar ouders en opvoeders. En daarom is het van belang om daar aandacht aan te geven, maar ook begeleiding. We gaan onderzoeken of het effect heeft. We gaan, hè, dus het ouderschapsplan, of dat effect heeft op het welzijn en de ontwikkelingskansen van kinderen. En we gaan onderzoeken of we als overheid en alle instanties die zich bezighouden met dit hele project, of we ook goed samenwerken. Maar dat kan natuurlijk alleen maar als je eigenlijk dat product, als je dat goed gaat aanpassen aan de lokale situatie. En dat is eigenlijk de opdracht die we onszelf als universiteit hebben gesteld. Wij willen zorgen dat we dat product goed laten landen, maar we willen ook zorgen dat het onderzoek wat we samen doen goed laten landen. En dan kom je inderdaad uit op culturele verschillen. Recientemente e curso organisa door di Plan di Mayor a termina. Nos di Telenoticia a haya oportunidad di entrevista algun participante den e curso aki. Miosotis Nuñez y Ramfis Gomez ta elabora mas riba e curso aki y con el a bay. Wel, e curso ta ta uno hopi interesante, el a duna mi hopi tools pa mi pa mi trabou actual, pero tambe pa loke eigenlijk nos bay nos ta bay ta bay wòrdu implementá den futuro. Ya, el a duna nos un conocimiento riba kiko eigenlijk ta nesesidat, mirando ku hopi biaha den separashon nos e focus ta hopi riba e dos adultonan ku ta separá, pero ta pèrdè e focus riba e e muchanan ku eigenlijk ta hunga un ròl hopi importante. Aktualmente anos ta traha ku muchanan ku ta wòrdu saká for di kas pa un òf otro situashon i nos a haña esaki hopi ku kosnan ta bai un tiki fout òf ta kuminsá bai fout na momento ku tin separashon i no ta pone atenshon serka e muchanan. Dus mi ta kere awoki ku nos ta wòrdu implementá ku mayornan tin ku bai para ketu un rato i laga nan diferensia un banda i focus ariba Den e kaso ku e menornan di edat, e ta bai trese eigel hopi kambio pa ku esaki. Sí, hopi biaha, òf ya, mi ta haña gevoel ku sí, pasobra hopi biaha ta laga e e tarea di eduká i lanta un mucha hopi biaha den e man di mama so. Sí, i hopi biaha e gastunan tambe, des e mama ta tuma e ròl hopi mas over. Na momento cu ta yega na e menornan di edad y ya pesey e ta bon pa esaki worde implementa pasobra ora bo ta bay crea un balance tambe di cu bo ta trece e tata derbey bo ta bisele cu ey boso manera mayornan no ta hunto mas pero na final di dia pa semper boso ta keda mayornan di e menor di edad of di e persona aki. Dus bo ta bai krea e balanse einan i bo ta bai no solamente di reflehá di ku bo ta mayor pero tambe di reflehá di kiko ta boso obligashon pa semper pa ku e persona aki. Bo sa den hopi kaso bèrdat e machismo por ta hunga un ròl pero den hopi kaso mi ta kere nos ta skucha hopi biaha e parti femenino pero e parti di e hende hòmbernan no hopi biaha no ta bin dilanti mirando ku e kaso di muhernan ta mas grandi. Pero tin en berdad tatanan cu si ta involucra of kier involucra nan mes den e desaroyo di nan yunan y tin biaha esaki ta wordo laga afo, ta wordo manipula door di situacionnan, hopi biaha e problema entre e mayornan ainda no a cla y esaki eigenlijk e lesnan cu nos ta siguiendo awoki como ta bisa e ta instruyendo nos awoki En berdad, kiko nos por haña nos dilanti, kon pa deal ku e situashon, pero vooral e toolsnan ku ta nesesario pa mantené e trankilidat. Tambe, mas bien ku nos no nos lo trese e solushon, mas bien e mayornan lo trese e solushon. E ta indiká nos tambe ku nos tin ku kuida e proseso, esei ta lokual ku ta en general, vooral pa e proseso por kana i nos por demostrá mayornan ku nan dos A pesar cu nan tin un problema cu otro, nan lo por yega na un solucion. Tambe a puntra señor Gomez riba e situacion ora un persona ta na estado pero no ta cla pa bira un mayor. Ademas, Michella Steenvoorde-Laclay di Plan di Mayor ta elabora con e curso aki a bay. Momento cu e señora a cay na estado, no ta cla pa esaki of no ta ta prepara p'e, en berdad ta ta laba man bay lag'ele, pero despues di e cambio di ley di un di september di aña binti binti un, cu awor cu e mucha tin derecho riba wak su dos mayornan, su tata y su mama, cual esaki lo haci y implementa cu e cambionan lo bin den ley tambe, pa cual cu e ta e derechonan di e mayornan tambe pa sigui cu e cuido di e hoben te cu su diesocho of bintitres aña. Hopi biaha nan ta lubida cu tin un mucha memey, nan ta ranca di un banda pa e otro banda, pero nan no ta tene cuenta ku e hóben mes. Kiko e lo ta deseá? Bo tin ku buta bo den situashon ku si un yu ta ta biba semper den un solo kas, anto awor ki direpente mayornan ta separá pa un motibu òf otro, awor ki e hóben i e yu unda e tin ku bai, kon e ta sintié, unda e kambionan ta bai. Dus esaki ta konan ku nos ta buta responsabilidat awor ki na mayornan pa nan pensa un tiki mas leu, bosan ta kla pa esaki, bosan ta di bèrdat bosan ke bèrdat, bosan ke laga otro, bosan ke divorsiá, bosnan a pensa Lokual ku kiko e mucha lo sinti, esaki ta e solushonnan ku nos ta pensando wak unda nan lo por yega na solushon. Sí, mi ta hopi contento. Esaki ta echt un bendicion cu nos por a yega asina leu cu e proyecto na e punto aki, cu diferente profesionalnan ta hayando e opleiding di family mediation, pasobra den futuro e ley lo ta cu e mayornan tin cu traha un plan di mayor cu ta un areglo ku nan lo bai un dokumento ku areglonan, anto den e areglonan ei nan ta stipulá kon nan ta bai kompartí e responsabilidatnan pa ku nan yunan. Bo por pensa riba huisvesting, financiën, bo por pensa riba incidentele kosten, etcetera, etcetera. Anto awe nos a haya toolsnan pa por guia nan den e proseso, esunnan ku mester di un guia, pasobra tin mayor ku no lo bai mester di guia, nan ta bai yega na e plan di mayornan mes, pero esunnan ku si mester di guia, nos ta nos tin profeshonalnan ekipá pa yuda nan sali di nan relashonele problemen, focus riba e mucha, kiko e mucha tin mester pa pasa den e proseso mas mihó posibel, mas trankil posibel i sin keda ku traumanan. I loke ta bai sigui awor aki ta e kiesopleidingnan, kaminda nos ta bai ekipá e dosentenan pa hasi un naschoolse interventie ku e muchanan, pa e ora ei por sa kiko e muchanan ta sinti ora ku nan ta pasa den e prosesonan aki, duna e muchanan tools pa ta mas fuerte den nan sapato, anto bra pa e ora ei nan por papia i komunika bon ku e mayornan i pa bisa e mayornan Kiko nan ta deseá di mira? Kon nan ta deseá pa e situashon nobo funshoná? Televidente, ora nos bolbe awe ta Dia Internacional di Awa y nos colega Fabiola Angela Hernandez ta presenta e importancia di awa den e bida diario y como tambe Prome Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes, presente durante conferencia di Nacionnan Uni encuanto awa. Nos ta bek mesora. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di diesdos aña pa diesshete aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe dot com. Banco di Caribe Tinacom Bo placa, bo libertad. Bon tardi, bon bini na otro programa Racho di Boxeo. Bon tardi. Ah, dus e cambio di statuut e no ta bay. Nos ke bay analisa e pelea mi e pelea. A su edad di shete aña cu nan a keda laga school. Canada ban cuminsa. Paso Suleman a baha un. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chill chill basila bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nonstop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imagina. E wegi data ta domina, buska di bo ban konekta. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Creando konekshon. Awe ta Dia Mundial di Awa. Awa ta bida. Awa ta un bendicion, pero awa ta birando schars. Laga nos realisa con bendiciona nos ta cu na Aruba nos tin un awa di e mihor calidad di awa di mundo. i kon importante ta pa nos no malgast'é. Nos ta rondoná pa awa i nos a lanta den luho di awa potabel. Nos ta konfortabel ku e pensamentu ku nos tin awa ku ta entre e mihónan di mundu. Tiki ta pensa ku esaki ta un privilegio grandi, un luho ku nos tin ya pa kasi shen aña. Nos tin tur konfiansa ku semper lo tin awa di bon kalidat pa nos hendenan i ku esaki semper lo wòrdu entregá te den nos kas. Despues di tantu aña di luho, a pone nos pensa ku problema mundial di awa no ta nos problema. E ta un problema pa paisnan pober i subdesaroyá. E pensamentu ei ta kompletamente robes. Ta robes tambe pa pensa ku esaki ta problema pa pueblonan ku ta biba den desierto, ku falta di awa no ta nos problema mas. E pensamentu ei ta robes. E ta hopi peligroso tambe pa nos tur. Awe 22 di mart ta Dia Mundial di Awa i Nashonnan Uní tin un konferensia ku a kuminsá awe 22 di mart te ku 24 di mart, unda lo enfoká riba e importansia di awa i e krísis sanitario, komo tambe pa koperá i progresá huntu pa por kumpli ku e Sustainable Development Goal number 6. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detaye. Awe 22 di mart ta Dia Mundial di Awa. E Nashonnan Uní lo selebrá e dia mundial aki ku un konferensia ku a kuminsá awe 22 di mart te ku 24 di mart, unda lo enfoká riba e importansia di awa i e krísis sanitario. E kampaña global yamá Be the Change ta enkurashá personanan pa tuma akshon di nan mesun bida pa kambia e manera kon nan ta usa, konsumí i manehá awa. Ku e propósito di mustra e importansia di awa limpi. Segun reportenan di UNICEF, un punto kuatro miyon di persona ta muri anualmente i 74 miyon di persona lo muri trempan relashoná ku problema di awa. Na 2015, mundu a komprometé ku e Sustainable Development Goals, SDG 6, komo parti di e Agenda di 2030. Un promesa ku pa aña 2030 tur hende lo por tin awa limpi i sigur. Segun algun data ta mustra ku gobièrnunan mester traha kuatro biaha mas duro i lihé pa por yega na e meta aki na tempu. Gobièrnunan i kompanianan di tur nivel den e sosiedat lo koperá pa por kumpli e promesa pa asina aselerá e progreso di e SDG 6 i otro metanan internashonal en konekshon ku e awa. We all feel it. Now it's the time to rise above our partial and sectional interests, see the big picture and get moving. We, as members of the international water community, can be the drivers of change. We have to value water, surface water and groundwater, and use it more efficiently and sustainably in every sector, locally and globally. Fabiola Angela Hernandez, pa Telenoticia. Manera ku ta konosí e siman aki, Prome Minister Evelyn Wever-Croes ta na Nashonnan Uní pa atendé konferensia UN Water Conference. Den nòmber di Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i Hulanda, Prome Minister a duna un deklarashon na tur esnan presente tokante e importansia di awa. Siguientemente e speech di Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes durante e konferensia di Nashonnan Uní. For the Kingdom of the Netherlands, water is and will always be a priority issue. Our kingdom, with its low-lying delta of rivers flowing into the North Sea and the island countries of Aruba, Curaçao and St. Maarten, was literally shaped by water. As we meet here today, it is clear that the world is facing an unprecedented water challenge. The science tells us that for the first time in human history, we have pushed the global water cycle out of its natural balance. People all over the world are facing the reality of too much water, too little water, or water that is too polluted. The root causes of water scarcity are our consumption and production patterns. So, how do we tackle these challenges? I urge you to take guidance from the Global Commission on the Economics of Water. We need to prioritize water in our decision making, both in economics and in politics. We must put water at the heart of our policy making. This conference, the first UN Water Conference in almost 50 years, is a vital step in bringing about the systemic change the world needs. We, the Kingdom of the Netherlands, We'll do all we can to foster that change. Our commitments to the Water Action Agenda cover finance, capacity building, governance, data, innovation, and new forms of collaboration. Your Excellencies, esteemed delegates, make no mistake. This water conference is only the beginning. Water needs ongoing political attention at the highest level. We must make sure the Water Action Agenda gets the follow up it needs. At the SDG Summit this year, the Summit of the Future in 2024, and the World Social Summit in 2025, and during the next COP sessions on climate and biodiversity and the Dushanbe water process. Durante e selebrashon protokolario na Hulanda relashoná ku Arubadag awe, nos koleganan a hiba un entrevista ku Sekretaria di Estado, Alexandra van Huffelen, enkuanto Dia Internashonal di Awa i e konferensia ku Reino Hulandes ta organisando na New York. Na mes momento a pone enfoke riba e promé Caribbean Climate and Energy Conference ku lo ta tumando lugar entre djes i 12 di mei, Hulanda i Aruba kier hasi di e islanan den Karibe un ehèmpel pa e enfoke klimátiko riba eilandstaat chikito. Riba invitashon di Prome Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes i Minister di Klima i Energia, Rob Jetten, representante di diferente pais i organisashon ta reuní na Aruba. Ta trata di representante di islanan di e propio region di Karibe, pero tambe di partidonan relevante eifó, manera eilandstatennan di Pasífiko, organisashonnan di Nashonnan Uní, institutonan di konosementu i e institushonnan finansiero. Sekretaria di Estado Van Huffelen ta duna su punto di bista riba e tema aki. Water, dat thema is van levensbelang. En uh, we zien dat het een, een thema is waar we ons samen druk over moeten maken. Want het gaat over natuurlijk schoon drinkwater, wat op de eilanden altijd een onderwerp is. Hè. Je hebt niet voldoende regen om daar op basis van een heel eiland van drinkwater te voorzien. Dus er moet altijd water geproduceerd worden. Maar het gaat in die conferentie ook over ja, de verandering van het klimaat en de gevolgen die dat heeft voor de zeespiegel bijvoorbeeld. Dus het is ontzettend belangrijk dat eh, Aruba ook vertegenwoordigd is op die conferentie. Heel veel landen in de wereld zijn daar. Onze koning is er ook. Er is natuurlijk ook een delegatie uit Nederland. Om over al deze thema's te spreken en natuurlijk ook te kijken wat we samen kunnen doen. Want watermanagement, onze koning heeft dat altijd als zijn thema genomen toen hij nog kroonprins was. Maar voor Nederland is dat natuurlijk al sinds jaar en dag een groot onderwerp. We zijn altijd bezig met hoe kunnen we zorgen dat we droge voeten houden. Voldoende schoon drinkwater, voldoende water voor landbouw bijvoorbeeld, voor de industrie. Ja, dat onderwerp dat zal in de komende jaren zeker niet minder belangrijk worden. Ik denk eerder meer. Dus heel fijn dat Aruba er ook is en, uh, en dat we samen kunnen nadenken over projecten die nodig zijn voor de toekomst. Want uh, deze klimaatconferentie is georganiseerd natuurlijk door Aruba. Het vindt ook plaats op Aruba, maar is voor de hele Caribische regio. En mijn collega Rob Jetten, minister voor Klimaat en Energie, is daar ook bij. En het gaat dan zeker ook over dat thema van de klimaatverandering. Nou, er is een paar dagen geleden een nieuw rapport uitgekomen dat zegt dat de, het halen van de doelstellingen van Parijs, van het Parijsakkoord, het proberen om die global warming, de opwarming van de aarde, te, ja, die, om die te, te zorgen dat die niet boven de anderhalve graad is, dat zal al een enorme opgave zijn. En daarvoor moeten we met z'n allen heel hard aan het werk. En dat betekent natuurlijk ook op de eilanden. Door na te denken over hoe je kunt inzetten op windenergie, op uh, zonne-energie, maar ook het gebruik van waterstof. En ik hoop vooral ook dat tijdens die conferentie, ik zal er zelf niet bij zijn, maar nogmaals, Rob Jetten is er wel, um, er ook gesproken gaat worden over hoe Aruba nog meer kan doen om aan de ene kant energie te besparen, aan de andere kant energie ook duurzaam op te wekken met wind en zon en waterstof als energiedrager. En dat wordt natuurlijk een heel interessante conferentie, want eigenlijk zijn de, de situaties van alle Caribische eilanden vergelijkbaar. Die zeespiegelrijzing, de gevolgen die de opwarming van het klimaat ook heeft. Denk aan problematiek rondom sargassum. Nu op Curaçao een groot onderwerp en op Bonaire. Maar het komt ook richting Aruba. Ik geloof nu op dit moment niet, maar uh, het komt er regelmatig. Al die gevolgen van klimaatverandering, ook dat het warmer wordt. Eh, afgelopen zomer was het natuurlijk ook warmer. Um, heeft natuurlijk ook gevolgen voor het eiland. En met z'n allen daaraan werken is ook een belangrijk thema. Nog even los van dat onderwerp water waar we het eerder over hadden. Hulanda ta lider di e inisiativa na Nashonnan Uní i Aruba ta tumando un ròl aktivo den esaki. Hulanda por ta orguyoso di e pasonan enorme ku Aruba komo un partner den Reino den Karibe a tuma kaba den un periodo kòrtiku. Esaki a wòrdu bon risibí. Entre esnan presente pa e diskurso por menshoná entre otro Prins Jaime de Bourbon di Parme, ku ta Climate Envoy di Hulanda, Burgemeester di Rotterdam Ahmed Aboutaleb, Direktor General di Internationale Samenwerking Kitty van der Heijden i Sara Oei, ku ta representante hubenil di Climate Council di Hulanda. Aruba ta chikito, pero na eventonan asina nos ta traha nos aliadonan i hunto Aruba i Reino Hulandes kompleto lo por ta lidernan den mundu riba e asuntu di awa. Awa ta amigo i peliger. E diferensia entre un i e otro ta sintá den e forma kon nos ta atendé kuné. Den nos edishon di Telenotisia djaweps nos lo tin mas informe enkuanto e konferensia tomando lugar na Nashonnan Uní na New York. I ora nos bolbe televidente nos tin mas notisia, entre otro Dienst Uitvoering Onderwijs tin un anochi informativo djaweps awor. I Telenotisia tin tur informashon pa bo ora nos bolbe di esaki. Aruba, bo ta bendiciona! Edicion numero sinku ta dia prome di april den e sala gigante di Cas di Cultura. Un anochi di goso, renovacion, energia y cosnan bon pa bo canta a todo pulmon cu Etienne Yarzagaray, Luigi Cortez, Jerrino Baas, for di Corsou, Angelique Klooster y Juano Coco, plus Willy Rodriguez for di Hulanda. Entrada ta 40 florin obtenibel na Citgo Boulevard, Santa Cruz, Esso-ville y na Gallo Rojo. Edicion numero 5 lo ta grandi, esplendoroso y magistral. Djasabra prome di april 2023 den Cas di Cultura, Aruba. Bo ta bendiciona! Bo ta bendiciona! Djaweps awor Universidad di Aruba lo ta organisando un Open House Event. Kiko esaki ta nifica? Djaweps awor studiantenan of tambe cualkier persona lo por pasa Universidad di Aruba entre seis or di atardi te cu nuebe or di anochi unda lo por descubri diferente programa cu Universidad di Aruba ta ofrece. Relaciona cu esaki nos di Telenoticia tene un entrevista cu docente Nigel John, Mieke de Droog y tambe Benedicta Deogratias, cual ta elabora riba e System Sustainability Engineering y tambe e ley. We have an interest for sustainability where we consider a clean resources, the foundation behind that. So the engineering, the science, the technology behind sustainability is what we focus at. So at System, we train you the fundamental of these different characteristics where we push the agenda of sustainability, clean resources. So on Thursday, we welcome you to our open house where we can let you know about the program, what we have to offer, how can System play a vital role for Aruba and other small island states. That is what we do at System. Thank you. So for the system, so far we have uh, interest from our younger population, the students. They are interested in the science aspect where we, they can see how we can apply different technological changes to influence positive change which can positively influence the environment. E programa di OGM, e bachelor programa, ta hopi interesante pa hendenan na Aruba. Actualmente nos tin 61 graduanan. Nan ta traha na diferente ramonan, na sector publico, sector priva, tambe na NGO's, manera nan ta manager, policy advisor, nan ta consultant, algun di nan ta entrepreneur. So e programa ta hopi broad ora cu bo no sa kico precies bo kier studia, manera nan studiantenan for di EPI, studiantenan for di havo of for di vwo. Nan kisas e programa di OGM ta interesante pa nan pasobra nos ta bringa hopi diferente perspectivanan. Ku ta hopi interesante ora ku bo ta traha den un organisashon. En manera ku bo sa, nos tur ta traha na diferente organisashonnan. Dus pa desaroyá bo mes i bo profeshonalmism pa futuro. Where we invite everyone interested in taking a law degree or studying law courses to come and see the courses that we offer and the study programs that we offer at the law faculty. Yes, so the law faculty is the oldest faculty of the University of Aruba and it's a university degree um, uh, study program, both bachelor and master's. The bachelor program is in Dutch and uh, recently we also have the capability of getting civil effect, which basically means that once you finish studying at our university, you can become a lawyer here, but also in the Netherlands. And then the master program, we have got three profiles. One is in English, one is in Dutch, and that uh, the Dutch one really focuses on uh, Ruben law, and one is in international tax law, okay. with a focus that is both international and national. And so it's a mix between Dutch and English courses. Desde djaluna 20 di mart, un tim di Hulanda yega di bishita aki na Aruba pa ofresé informashonnan esensial na studiante i eks studiantenan ku ta a òf ta bai studia na Hulanda. Aki ta trata di e grupo di Dienst Uitvoering Onderwijs, duo, ku ta presente na edifisio di John F. Kennedy Education Center te ku dia 30 di mart pa ku esaki. Nos di Telenoticia a entrevistá Monique Hoogerwerf, koordinadó di duo, pa splika un poko di e bishita aki na Aruba i ta agregá ku lo tin un anochi di informashon djaweps 23 di mart, kuminsando pa shetor di anochi. Juffrouw Hoogerwerf ta menshoná mas. We zijn, eh, maandag zijn we begonnen en toen hadden we gelijk heel veel mensen die langsgekomen zijn. En s'avonds hadden we een voorlichtingsavond uh, voor de studenten die in Nederland willen gaan studeren. Daar zijn ongeveer 120 mensen gekomen, studenten met hun ouders. Uh, en de, omdat er zoveel belangstelling voor was, gaan we komende donderdagavond nog een extra informatieavond houden. En daarvoor hebben zich ook alweer 120 mensen voor aangemeld. Dus dat is heel goed dat we die mensen allemaal kunnen gaan informeren over de studiefinanciering in Nederland. Uh, want er is een belangrijke wijziging. Op dit moment, als je gaat studeren in Nederland, kun je alleen maar lenen, studiefinanciering lenen grotendeels. En er is nu een wetsvoorstel uh, door de Tweede Kamer in Nederland al goedgekeurd. Maar die moet nog door de Eerste Kamer. Maar als die ook goedkeuren, dan wordt de basisbeurs weer ingevoerd. Dus dat betekent dat studenten weer, als ze straks hun diploma halen, een gedeelte van de studiefinanciering niet hoeven terug te betalen. Dus dat is heel mooi als dat uh, gerealiseerd gaat worden. Het is om 7 uur hier bij het JF Kennedy Center, ook in het MFR-zaal. Uh, mensen moeten zich wel van tevoren aanmelden als ze willen komen. En dat kan via onze website uh, duo.nl slash nee, bezoekantillen. Sorry, duo.nl slash bezoekantillen. Daar kun je dan aanmelden voor de voorlichtingsavond uh, komende donderdag. Do It Center ta kla pa un reto nobo ku lo ofresé su klientenan i komunidat di Aruba en general un variedat di produkto. Éxito i Do It Center Aruba a sera un akuerdo di aliansa stratégiko. Frans Ponson, gerente di Do It Center a duna di konosé ku e akuerdo aki ta algu grandi i sigur algu nobo pa Do It Center. Tur hende por kòrda ku e kompania a inisiá komo General Store, pues un kompania chikito. Sin embargo, famia Ponson a keda invertí durante añanan i sera akuerdo grandi ku Do It Center. ¿En qué se diferencia Éxito a su formato innovador Éxito Wow? El Éxito Wow para mí es el hipermercado del futuro, con una total inmersión digital del cliente, es una nueva forma de, de, de hacer mercado y también con un montón de servicio y una parte súper importante de los productos frescos que sea a través de, de eh, frutas y verduras o también de la cocina del mercado. Los productos de decoración de la marca propia de éxito Filandex se adaptan a las tendencias nacionales e internacionales y además cuentan con una excelente calidad y muchos de los productos son elaborados por artesanos colombianos. ¿Por qué es tan importante para Grupo Éxito llegar a Aruba? Bueno, la verdad es muy importante porque es una oportunidad de nosotros expandirnos a nuevos mercados. Eh, podemos llegar a Aruba con una propuesta innovadora de marcas, de tendencias en la parte de textil y hogar. Podemos eh, ofrecer un nuevo, unos nuevos productos que hoy no están en el mercado y qué mejor forma de hacerlo que con nuestras marcas propias. Nos a komprondé ku e Grupo Éxito ta back up Doet Center 100% ku tur e kambionan aki. Esaki por ker men tambe ku nos lo proba ku un éxito wow den futuro na Aruba? Bon, esei atrobe di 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 un kombersashonnan ku a kuminsá chikito, kombersashonnan grandi kuminsá i nos a bin haña sa ku al momento no tin niun éxito wow pafó di Colombia, internashonal no tin. I klaro na mesa a puntra si esei ta posibel i nos a haña full koperashon awoki di e grupo Éxito ku nan ta gun nos un éxito awou na Aruba. Ke men klaro nos a kuminsá negoshá e konan ki kaba pasobra pa nos nos ta pensa ku ta algo grandi por ta pa Aruba. Ke men e posibilidat ta ei, nos tin nan back up. Awoki sigur ora nos bai bek Aruba nos ta bai negoshá ku e management team i wak si nos por yega na esaki, pero nos ta bezig kaba pa wak si esaki por bira un realidat pa Aruba. Pues, Lauren. Muchas gracias. Muchas gracias. Frans, y ojalá sea el comienzo de una gran historia entre el Grupo Éxito y Do It Center de Aruba. Muchas gracias. En konekshon ku Dia Internashonal di Hende Muhé durante e luna aki di mart, Corporate Impact Ministries ta organisando e seminario Womentum dediká na tur hende muher. Durante e seminario aki lo tin diferente orador ku ta bai elaborá riba temanan di sumo importansia manera finansa, salud, liderazgo pa menshoná algun. E seminario aki ta unu kompletamente grátis. Ghislaine Grant ta amplia mas. Mi ta super contento cu chasabra awo dia 25 di maart nos lo tin un sesion specialmente pa hende muher. Nos ta cera luna di maart cu algo special pa hende muher. Aña pasa e tabata un exito y e aña aki ta di nos di dos aña cu nos ta haci'e. E ta yama Womentum unda cu nos ta pusha hende muhernan pa por sigui bay dilanti. Nos tin speakersnan, nos tin oradornan manera Esther Gomez, Natalie Harms, Michelle Brooks, mi casá as well, Pastor Harold Grant. E mesun formato nos ta bai tin cu ta papia di liderazgo, papia di finanzas, papia di nos curpa, cu nos tin cu tenele sano, y tambe papia di Hende muhernan ku tin negoshi, entrepreneurship. Mi ta enkurashá kada un hende muher eifó, si bo tin un tempu liber entre nuebor ku unor, nos ta situá akinan na Kaya Betico Cruz un shete sinku, schuin tegenover di ex Cable TV. Corporate Impact Ministry ta e building. Tur hende ta welcome, tur hende muher ta welcome, entrada ta totalmente gratis. Si bo mester di cualkier otro informacion bo por haci esey. Mi number ta 593 2803. Mi ta sigura bo cu e mainta aki bo lo wordo encurasha, bo lo wordo empodera y motiva pa por sigui padilanti. Una bes mas, hopi danki y tur esnan cu ta interesa, just E number di telefon 593 2803, bo por tuma kontakto ku mi. Una bes ku nos bolbe, Komité Olímpiko Arubano i ata ta kontinuá ku nan partnership i tambe nos ta presentá nos sekshon internashonal. No bai un kaminda. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bai, a yega, mi a bisa pa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi pinche kabes. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bini na palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Djamars mainta Comité Olimpico Arubano y Aruba Tourism Authority a bini hunto pa asina firma e renobacion di acuerdo cu ambos partido yega na dje den luna di september 2022. Presente na e ocasion aki, CEO di ata, Ronella Cruz, Presidente di COA, Wanda Broeksema y Secretario General di COA, Nicole Hoevertsz. Ta un placer pa ta akinan cu COA y aña pasa, september, nos a firma un acuerdo como ata cu COA y awe nos ta renoba e acuerdo aki. Aña pasa ora nos a firma esaki nos a papia di un compromiso di largo termino, nos a papia di partnership y esey ta locual nos ta duna realce na dje awe I por bisa pasobra nos ta hopi satisfecho tambe ku resultadonan i e manera ku nos a traha ku otro komo organisashon. Nos ta rekonosé e importansia di desaroyá i kultivá atletanan riba nivel olímpiko i nos ta rekonosé tambe e balor grandi ku nan tin komo embahadornan eifó promoshonando Aruba, mirando tambe ku nan ta partisipá na diferente evento internashonal i na diferente pais. I sin dubidá e gran promoshon ku Aruba ta haya durante di Weganan Olímpiko tambe. Pa nos e mundo deportivo ta importante, nos ta haya importansia pasobra tin diferente motibo tras di esaki. Pa kuminsá mi ta kere nos ta rekonosé e echo ku deporte ta yuda forma nos komunidat tambe i forma hóbennan tambe den e kuadro di e asosiashon di awe ku nos ta selebrá. E akuerdo ku ata tin ku COA ta netamente dirigí riba identifiká potensial atletanan ku por kompetí riba nivel olímpiko i yuda COA pa asina nan por hasi e trabou di desaroyá i kultivá hóbennan aki. Pues pa nos ta importante pa COA por sigui hasi su trabou i p'esei tambe e desishon di skohe komo un di e partidonan ku nos ta asosiá nos mes kuné, COA, i asina duna nos aporte tambe na e mundu deportivo. Esaki ta un akuerdo pa aña 2023 i nos ta spera ku nos lo mira hopi bunita resultado atrobe i ku e atletanan sigur a destaká atrobe kada un den nan ramo di deporte. Esei ta nos deseo i nos ta deseá tambe COA hopi hopi éksito ku tur e planesnan ku tin pa e aña aki i nos ta spera ku no solamente nos ta haya resultadonan bunita ei komo notisia i komo muestra di e balor di kiko nos ta duna nos aporte na dje, pero tambe ku otro aña nos por ta sinta akinan i nos ta serando un otro akuerdo tambe atrobe kontinuashon di nos aporte. Masha masha danki, danki na e organisashon tambe, na e hunta di direktiva i tur esnan ku ta duna nan trabou sigur i sosten pa COA por kontinuá na hasi loke e ta hasi pa asina tantu tempu kaba. Pues hopi hopi éksito i danki. Comité Olimpico Arubano y su atletanan ta digno representante di nos pais y unda cu nan bay e promocion pa pais Aruba ta enorme. Es mas, e logronan di nos atletanan den e ultimo añanan ta papia pa su mes, unda Aruba ta den bista di tur hende cu ta sigui esaki di cerca. No por keda sin menciona e atencion cu pais Aruba ta haya durante e Weganan Olimpico unda biyones di persona ta mira e ceremonia di apertura. Presidente di COA, Wanda Broeksema y Secretaria General Nicole Hoevertsz ta elabora riba locual e partnership aki ta nifica pa COA mes. COA tambe ta hopi contento cu e partnership cu nos tin cu ata y di. kuminsamentu kaba nos a vosiferá ku e no ta un one year plan, e ta un partnership, e ta algu pa aña, e mester ta algu sostenibel ku bo por wak resultado tambe. I mi por bisa ku Coba ta hopi kontento ku un aña, nos a nos ta na mart, pero e aña a kuminsá fantástiko pa nos. E bishita di Thomas Bach a yuda hopi pasobra por a wak tambe e trabounan ku Coba ta hasiendo pa komunidat, pa e atletanan. I e ta hopi importante pa Coba pa nos por sigui bai na e next level y p'esey partnershipsnan manera ata ta hopi importante. Eventonan manera e business event cu nos a haci dos siman pasa pa trece e informacion dilanti kico COA ta haciendo pa e atletanan, kico nos ta haciendo cu nos fondonan pa wak unda nos atletanan ta bai. E aña aki ta bai ta un aña hopi importante tambe pa nos atletanan pa e weganan cu nos ta bai tin. Dus overall nos ta hopi hopi contento cu e support di ata y pero tambe pa crea na pa nos bay na e direccion di Aruba como un sports destination. Pasobra nos por haci hopi cos. Nos tin e infrastructura tambe y cu ata y kisas tambe cu otro stakeholdersnan nos por yega e ora ey tambe na e meta pa echt crea un un Aruba as a sports destination. Danki un biaha mas pa E confiansa, Ronella, cu Aruba Tourism Authority tin den Comite Olimpico Arubano, esey pa nos ta algo hopi importante y e aña aki en berdad ta bay ta un aña hopi hopi interesante, mi ta kere hopi positivo pa ata tambe, pasobra nos atletanan lo biaha regularmente pa representa Aruba na weganan internacional. E aña aki atrobe nos tin cuater weganan riba programa. E Weganan Suramerikano de Playa na Santa Marta, ta bai tin e Weganan Sentroamerikano del Caribe, e Weganan CAC na San Salvador, ta bai tin e World Beach Games na Indonesia, na Bali, i ta bai tin e Weganan Panamerikano na Santiago de Chile. No tin nada mas bunita pa un deportista pa bai pafó, representá e bandera i sigur ora ku nan tin éksito i e himno di Aruba ta wòrdu toká. I p'esei mes nos ta embahadornan di bèrdat di pais Aruba i e aña aki atrobe boso lo mira hopi di nos embahadornan representá nos pais orguyosamente. I naturalmente laga nos ya kaba antisipá riba otro aña ora ku nos tin e Weganan Olímpiko na Paris kaminda ku un biaha mas Mas ku tres biyon di hende lo mira Aruba desfilá den e seremonia di apertura ku ya kaba e aña aki. E proseso di diseño di e uniform ei ta bai kuminsá. Dus e ta un partnership sigur sigur na su lugá. Nos ta traha pa otro, mi no tin duda di esei, ata i koa, pasobra nos tur dos Ta invertí den e rekurso di mas valioso di nos pais ku ta e hendenan, e rekursonan humano. Pa nos un dia sumamente agradabel, un di hopi alegria, pasobra nos ta bai kontinuá e relashon ku ya kaba ta hopi bon i nos ta gradisí tur hende di ata ku a hasi esaki posibel pa perkurá pa e partnership aki bira solamente mas estrecho. Masha masha danki. Den un konferensia di prensa, sekretario di Aruba Softball Bond, Andres Krozendijk huntu ku presidente di Aruba Softball Bond, Zulaika Williams, ta duna un update tokante desaroyonan aktual pa ku e atletanan na Aruba ku ta praktikando softball. Tambe ta menshoná un asunto ku a tuma lugá resien ariba algun atleta ku a aserká prensa pa nan malkontento sin konsultá ku e direktiva di Aruba Softball Bond. Nos a yama e conferencia di prensa aki pa dos motibo. E prome motibo ta pasobra nos ta tin un seleccion femenino cu a bay afo, cu a bay Saint John's y unda nan a participa y nan a bin bek Aruba cu un tercer lugar, loke ta pa nos hopi bon. Despues di basta tempo nos a logra un tercer lugar. E di dos motibo ta cu tabata tin un tiki di malcontento cerca e hungadornan, of no tur e hungadornan, pero un par di hungadornan, anto ora cu nan sin sin consulta cu nos, sin protesta cerca nos, nan a bay cerca, nan a bay prensa. Anto esey nos ta desaproba completamente. Mi no ta sinta pa critica yun hende. Yun hende. Mi ta tuma tur critica, e critica ta sigui mi traha hunto cu mi bestuur pa otro bia nos mehora loke a pasa. Pero mi ta hopi jammer cu un prensa si ta sali di biaha, e las tocó cu mi nomber, mi no ta worry, mi ta sigui bay dilanti. Mi ta bisa, ma top'e na na airport. M'a salud'é riba dje i e por a bin puntra mi kiko a pasa. No yega bai tene un mayor ku nunka no a baba su yu tren, nunka no ta ta tende e meetingnan, anto bo ta yega kritiká, bo no ta bin puntra e otro banda di medaya. Bo ta teme mi dilanti, bo no hasié, pero bo a preferí di bai pone mi nòmber i ariba den prensa. Loke nos a logra. Sayan ta bai hunga na Italia. Sayan ta bai hunga den e team, a speak kiko ne, Nuro softball, e ta bin di e isla di Sardinia, einan e ta bai ta. Pero tambe nos tin par di atletanan mas ku ta sigui banda di Sayan, mi tin Zulaima Cruz, un hoben di diesshete aña, el mi lo bai sali kuné ku Rutlin Gras, un pitcher Ta hopi bekend kaba aki na Aruba, nos ta bayendo Boneiro otro siman, dia 23 pa 26, Boneiro, mi en korto ku Boneiro, nos trahando ku Boneiro, Aruba, Kòrsou i Boneiro pa lanta bèk e mundo di softball fast pitch na Boneiro. Nos ta bai su fast pitch clinic, nos ta bai tin teamnan di nos hermana Isla Kòrsou tambe ta bai tei i tambe Nos ta bai tin pichanan estelar di Hulanda. Dus tambe nos ta bai interkambiá palabranan, nos ta bai akono i pa lanta e muchanan den fast pitch na Boneiru. Dus nos ta sigui lucha pa e atletanan, pa e atletanan nos ta sinta kinanan. Ami no ta sinta, mi ta trahando voluntario hunto ku mi bestuur, nos tur ta traha voluntario, pero nos ke sigui lucha pa e atletanan. Mi ta un hoben ainda, dus i mi ke wak e vision sigui, esei ta mi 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 kono ku mi ta trahando pa e atletanan. I den un segmento internashonal reunionnan entre presidente Xi Jinping hunto ku presidente Vladimir Putin ta kontinuá, unda ku e mandatario chines a informá ku ta dispuesto pa traha ku Putin. Ademas New York ta liderá den kantidat di morto pa motibu di kandela, mayoria di nan pa motibu di e bateria lithium. I miembronan di Korte di New York ku a presensiá testimonionan durante último simannan pa ku e kaso di Donald Trump lo reuní na e Korte di Manhattan unda ku no a yega na un veredikto aun. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. En lo corrido de 2023 ya se registran 23 muertes en siniestros por fuego, la gran mayoría causadas por baterías de litio que son usadas en bicicletas y patinetas y que muchas personas ponen a cargar sin supervisión. Populares entre repartidores de comidas y bicicletas de turismo, estas baterías que se reencauchan o venden más baratas por internet se han convertido en asesinas. En 2022 fueron la causa de 216 siniestros. Rehabilitar un edificio luego de un incendio es también una tarea tediosa y larga. Hay que sacar demasiados permisos, hay que ver la ciudad, los requerimientos que necesitamos. Y, y sí, es más difícil cuando es incendiado. Cuando es reparación es normal, nada más se, se tira una pared y se pone ahí mismo. Pero incendio sí, se tiene que reparar completamente todo. Legisladores en Nueva York buscan aprobar más leyes para sacar las baterías de litio sin certificación de las calles y restringir la venta de estos dispositivos que no cumplan con las normas de seguridad. Crear estaciones con vigilancia para cargar estas baterías es otra de las soluciones que se barajan. El presidente de China, Xi Jinping, se ha reunido este martes en Moscú con su homólogo ruso Vladimir Putin. Durante el encuentro en el Kremlin, el mandatario chino señaló que está dispuesto a trabajar con Putin con el fin de fortalecer los lazos bilaterales y la cooperación pragmática para impulsar el desarrollo y la revitalización de los dos países. Xi Jinping señaló que las dos naciones han continuado consolidando la confianza política mutua y han seguido impulsando la cooperación en economía, comercio, inversión, energía, intercambios culturales y entre personas. Xi aseguró que desde su primera visita de Estado a Rusia hace 10 años, la relación entre China y Rusia se ha definido mediante el respeto, la confianza y el beneficio mutuos, además de mantenerse firme y estable y adquirir un carácter más integral, práctico y estratégico. Xi Jinping añadió que independientemente de la evolución de la situación internacional, China seguirá impulsando la Asociación de Coordinación Estratégica Integral China-Rusia en la nueva era y agregó que su visita de Estado a Rusia es un viaje de amistad, cooperación y paz. Xi y Putin ofrecieron una conferencia de prensa conjunta después de sus conversaciones del martes en el Kremlin. Las dos líderes firmaron y emitieron la declaración conjunta entre la República Popular China y la Federación de Rusia sobre la profundización de la Asociación de Coordinación Estratégica Integral en la Nueva Era y la Declaración Conjunta del Presidente de la República Popular China y el presidente de la Federación de Rusia sobre el Plan de Desarrollo Pre-2030 sobre prioridades en la cooperación económica China-Rusia, en las que presentan planes y disposiciones para el crecimiento de los lazos bilaterales y la cooperación en diversas materias en la siguiente etapa. Continúa la espera aquí en la corte del condado de Manhattan después de que llegara esta mañana el fiscal de este condado. Sin embargo, hace pocos minutos se confirmó que no estaría reuniéndose el gran jurado para determinar si se presentan o no cargos en contra del expresidente de los Estados Unidos, Donald Trump. Esto a pesar de que el exmandatario el fin de semana aseguró que sucedería el martes. Sin embargo, los miembros de este gran jurado podrían reunirse este jueves. Los 23 tendrían que determinar si la fiscalía les presenta el sumario criminal, si ellos creen que hay méritos para que se avance con este procedimiento judicial. Mientras tanto, a las afueras de la corte, las autoridades mantienen un perímetro de seguridad con la instalación de barricadas de metal, también cámaras adicionales, y durante esta jornada, a diferencia del martes, no se ha registrado presencia de manifestantes ni en contra ni a favor del expresidente de los Estados Unidos, que de recibir estos cargos podría ser arrestado y tendría que presentarse aquí en Nueva York para adelantar este proceso, algo que aseguró su abogado personal lo haría de manera voluntaria. Informó Celia Mendoza de La Voz de América desde Nueva York para Telearuba. Danki p'e sintonia, televidente. Esaki ta tur pa Telenoticia. Pasa un feliz anochi. Sigui cu Telearuba Canal 13. Te mañan. Aruba un felis maita bon bini den otro transmision bibi directo awe for di nos studionan principal 22 di maart. Un felis mainta bendicion pa cada un di bosonan y awe den otro dia cu nos ta haya di regalo. Felis mainta Ivan. Felis mainta. Moro moro felis mainta Andrew. Ke miho Bendicion. koffie cu nos ta bisa Papa Dios danki pa otro dia y nos ta saluda bo cu Smith and Douglas e miho koffie na Aruba cu hopi opcionnan hasta esnan cu no kier bebe cu cafeina tin decaf tambe. Exactamente. Di mi parti tambe un felis mainta. Bon bini den e edicion special aki di Awe. Djarason nos ta memey di siman. Awe ta Dia Internacional, of no, no, Dia Mundial di Awa. Y sigur Xiomara tin algun informacion hopi interesante pa nos aki na Aruba. Prome nos ke saluda tambe Andrew. Andrew! Felis mainta coleganan, felis mainta na tur televidente, pabien na tur esnan cumpliendo aña awe 22 di maart. Sigur awe ta e dia cu bo menciona. Prome cu Xiomara indica algun cos, ya caba awe e conferencia ta tuma lugar tambe.